խաղաղութեանս Տէր, աղաչէ սուրբ ընկալեցո եւ ողորմեա։ Եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Միաբան ամենեքեան աղաչեմք զսուրբ մարդասէրն Աստուած, զՏէր մեր Յիսուս Քրիստոս, վասն ծառայից իւրոց Գրիգորի եւ Փիլիպպոսի, որ փութացան սիրով հատանել զհօրս գագաթն իւրոյ, որպէս զի տայ ցմահ զՀոգի Սուրբ եւ բաշխէ զաչս սորա ամենայն հոգեւոր իմաստութեամբ, անցանելով ընդ երկրաւորս եւ հասանել ի լոյս քաղցրութեան երկնային ողորմութեան, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցցէ եւ օրհնեսցի, օրհնեա Տէր Աստուած մեր, նայէ քեզի երկրպագողներուն, պահպանէ քու ծառաներդ Գրիգորն ու Փիլիպպոսը եւ անոնք բոլոր, որոնք քու պաշտամունքիդ համար կարգուած են, իրենց կարգին մէջ հաստատէ, պահէ քու օգնութեամբդ, որպէսզի անարատ ձեւով ծառայեն քու սուրբ եկեղեցիիդ մէջ եւ գալիք բարիքներուն հասնին քու կամքովդ։ Ամէն։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Աստուծոյ երկրպագենք։ Ով Տէր, միայն դուն ես սուրբ եւ անսահման է քու սրբութիւնը։ Մի նայիր մեր մեղքերուն եւ քու այս ծառաներուդ հանդէպ ներողամիտ գտնուելով, իրենցմէ հեռացուր մեղքի վարակը։ Քու շնորհքդ տուր իրենց եւ մեր հեռու պահէ ամէն փորձանքէ, որովհետեւ ահա իրենց ազատ կենցաղավարութենէն, որ ունին մինչեւ հիմա, եկան քու ծառայութեան լուծին տակ մտնելու եւ քու շնորհքդ ստացան։ Արդ դուն զիրենք առաջնորդէ, որպէսզի երկնային յարկերու մէջ արժանանան քու պսակիդ, եւ իմաստութեան հոգի դիր իրենց ներսիդին, մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի ձեռքով, որուն կը վայելեն փառքը, իշխանութիւնն ու պատիւը, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ալէլուիա, ալէլուիա, պահպանէ զիս, ով Աստուած, քեզի։ Տիրոջ ըսէ. «Դուն ես Տէրս, քեզմէ զատ ուրախութիւն չունիմ։ Ինչ փառահեղ են երկրի վրայ սուրբերը, ամբողջ փափաքս է անոնց հետ ըլլալ»։ Քու մազերուդ այս կտրուելովը թող հեռանան քեզմէ աշխարհիկ բոլոր ցանկութիւնները։ Ի հատանել հեռացս, հատցին ի քէն ամենայն ցանկութիւն աշխարհի։ Քու մազերուդ այս կտրուելովը աշխարհիկ բոլոր ցանկութիւնները թող հեռանան քեզմէ։ Ի հատանել հեռացս, հատցին ի քեզ ամենայն երկրաւոր ցանկութիւն աշխարհի։ Մտիկ ըրէք եւ տեսէք, գիտակցօրէն պէտք է հաւատաք եւ Աստուծոյ այս գաւիթին աւելածու ըլլալու։ Սրտանց կ'աղաչենք ամենայն Աստուծոյ, որ մեր Հայրն է, որ զօրացնէ իր ծառաները Գրիգորն ու Փիլիպպոսը, զորս դռնապանութեան պաշտօնին հրաւիրեց, որպէսզի անոնք ուղիղ մնան իրենց կարգին մէջ եւ ցերեկ թէ գիշեր, երեկոյ, առաւօտ թէ կէսօր, միշտ յիշեն անունը մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսին, որ եկաւ եւ յաւիտեանս յաւիտենից թագաւորեց, փրկէ Տէր եւ ողորմէ մեզի։ Օրհնեա Տէր։ Տէր Աստուած, մեր սուրբ Հայրը, կարողութիւնը քուկդ է յաւիտեան, ինչպէս կը պահպանես քու բոլոր սուրբերդ, նոյնպէս ալ պահպանէ քու ծառաներդ Գրիգորն ու Փիլիպպոսը, որպէսզի քու զօրութեամբդ մնան այս գործին մէջ, որուն ծառայութեան համար կարգուեցան, եւ իրենց պաշտօնի կատարումին փոխարէն իրենց հաւատքին վարձատրութիւնը տուր երկնքի արքայութեանդ մէջ, եւ փառք քեզի յաւիտեան։ Աշխատէ միշտ մտաբերելով, թէ այս գործին համար հաշիւ պիտի տաս Աստուծոյ։ Պատրաստ եղիր եկողներուն առջեւ միշտ բանալու եկեղեցին եւ աղօթէ դուռը բացած եւ գոցած ատեն։ Մեզ Տէր, եւ արժանի արա զմեզ լուսէն յառնած, քո զսուրբս քո, ի նստիլ քո յաւիտենի, դատաւոր ահեղնայա արարածս քո, բարեխօսութեամբ եւ աղօթիւ սուրբ ճգնաւորաց։ Եւ եւս խաղաղութեանս Տէր աղաչեցուք ընկալ, կեցո եւ օրհնեա, կեցո Տէր եւ օրհնեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Աղաչենք Աստուծմէ մեր բոլորին Հօրը իր այս ծառաներուն, Գրիգորի եւ Փիլիպպոսի համար, որոնք ընթերցողութեան կարգը կը ստանան, որպէսզի օրէնքները յայտնէ ասոնց, եւ զօրացնէ զանոնք, որպէսզի իրենց ընթերցումով նոյն օրէնքը ճանչցնեն բոլոր Սուրբ Եկեղեցի եկողներուն, եւ կարողութիւն տայ շրթունքով իրենց կարդացածը գործով ալ կատարելու, իր Աստուծոյ փառքին համար։ Ամենակալ Տէր Աստուած մեր, փրկէ մեզ եւ ողորմէ մեզ։ Դուն Տէր եւ իշխան եւ սուրբ Հայրը մեր, յաւիտեան դուն ես Տէրը աշխարհի վրայ։ Շնորհքները թափէ քու այս ծառաներուդ, Գրիգորին եւ Փիլիպպոսին վրայ, որոնք ընթերցողութեան պաշտօնին դիմեցին։ Այնպէս ըրէ որ տեւաբար արթուն ըլլան քու աղօթքներուդ մէջ, միշտ խորհին քու պատուիրաններդ սիրելու մասին, մնան այս պաշտօնին մէջ, որուն համար կը ձեռնադրուին։ Սուրբ Եկեղեցւոյ մէջ զգուշութեամբ կարդան քու խօսքդ եւ զայն կատարեն մաքուր գործով, մաքուր սրտով խրատեն քու ժողովուրդը եւ քու պատուիրաններուդ ունկնդրութեան ուղղեն Սուրբ Եկեղեցին, մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի ձեռքով, որուն կը վայելեն փառքը, իշխանութիւնն ու պատիւը, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Առէք այս գիրքերը, տեղեկացէք Աստուծոյ խօսքին եւ պատմեցէք զայն։ Եթէ ուղղամտութեամբ եւ հասկացողութեամբ կատարէք ձեր պարտականութիւնը, սուրբերուն եւ զԱստուած սիրողներուն վարձատրութիւնը կը ստանաք դուք ալ։ Հետեւաբար, ով եղբայրներ, հիմա որ Աստուծոյ տան մէջ ընթերցող կ'ըլլաք, ձեր գործը զգուշութեամբ կատարեցէք, եւ զայն այն ատեն Աստուած, որ իր ողորմութեան մէջ առատ է, իր Որդիին Յիսուս Քրիստոսի միջոցաւ եւ Սուրբ Հոգիին զօրութեամբ իր շնորհքը պիտի տայ ձեզի, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեանս Տէր աղաչեցուք ընկալ, կեցո եւ օրհնեա, Տէր օրհնեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Պատուական եղբայրներ, ամբողջ սրտով աղաչենք մարդասէր Աստուծոյ, ամենակալ Հօր, որ իր ծառաները Գրիգորը եւ Փիլիպպոսը իմաստութիւն տայ եւ տնցուցութեան պաշտօնին համար, որպէսզի կարող ըլլան Սուրբ Հոգիի զօրութեամբ դեւերը հալածելու մարդոց մարմիններն ու հոգիներէն, եւ երդումով կապելու զանոնք եւ ստիպելու, որ դուրս գան մարդոց մարմիններէն ու հոգիներէն, թող իր միածին Որդիին Յիսուս Քրիստոսի շնորհքովը փրկէ մեզ եւ ողորմէ մեզ։ Օրհնեա Տէր։ Ով Տէր, ամենասուրբ Հայր եւ անհասանելի Աստուած, քու ծառաներուդ Գրիգորին եւ Փիլիպպոսին զօրութիւն տուր երդմնեցուցչութեան այս գործին համար, որուն համար կը ձեռնադրուին, որպէսզի կարող ըլլան իրենց խօսքով հալածելու պիղծ եւ անմաքուր հոգիները եւ ստիպելով դուրս հանեն զանոնք մարդոց մարմիններէն եւ հոգիներէն, այսպիսով քու սուրբ եկեղեցիիդ համար առողջութեան եւ բժշկութեան պատճառ ըլլալով քու շնորհքներուդ միջոցաւ, զոր քու երկնային պարգեւներէդ կու տայ առատօրէն, մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի միջոցաւ, որուն կը վայելէ փառքը, իշխանութիւնն ու պատիւը, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Առէք եւ հոս գրուածը գոց սորվեցէք, որովհետեւ ահա ձեզի հրաման կու տամ հիւանդներուն վրայ ձեռք դնելու եւ մկրտութեան եկողները հրաժարեցնելու, եւ գոհանալով փառաւորելու Հայրը, Որդին եւ Սուրբ Հոգին, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեան զՏէր աղաչեցուք, ընկալ կեցո եւ օրհնեա, Տէր ողորմեա։ Սիրելի եղբայրներ, աղաչենք Աստուծոյ, ամենակարող Հօր, որ այս ձեռնադրութեամբ իր ծառաներուն Գրիգորին եւ Փիլիպպոսին պարգեւէ չորրորդ աստիճանի այս շնորհքը, ջահերը վառելու եւ Աստուծոյ, մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի Հօր օրհնութեամբ հոգիով լոյս ըլլալու։ Օրհնեա, Տէր։ Սուրբ Տէր, ամենակալ Հայր եւ յաւիտենական Աստուած, քու միածին Որդիդ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսը աշխարհ ղրկեցիր եւ անիկա իր աշակերտները առաքելութեան ղրկեց, զանոնք լոյս անուանելով։ Իսկ առաքեալները ամբողջ աշխարհը դիմաւորեցին, լուսաւորեցին, հալածեցին դեւերը, որոնք մարդիկը կը սպաննէին։ Դուն որ քու Որդիէդ խնդրեցիր, որ խաչի մահով փառքը նուաճէ, եւ ուզեցիր, որ իր կողէն բխած արիւնով մարդիկը փրկէ ըստ քու տիրական ծրագրիդ, այս պահուն օրհնէ նաեւ քու այս ծառաները Գրիգորն ու Փիլիպպոսը, ջահակալութեան այս պաշտօնին համար, որպէսզի այս սուրբ եկեղեցւոյ մէջ ջահերն ու կանթեղները վառեն ու սուրբ սեղանին վրայ մատուցուող պատարագի նշխարն ու գինին պատրաստեն։ Տէր Աստուած, քու Սուրբ Հոգիիդ ճառագայթներով լուսաւորէ այս ժառանգաւորներուն հոգիին միտքը, որպէսզի հաւատքով սպասարկեն քու սուրբ եկեղեցիիդ, մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի շնորհքով, որուն քեզի հետ Հօրդ եւ Սուրբ Հոգիիդ կը վայելեն փառքը, իշխանութիւնն ու պատիւը, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Խաղաղութիւն բոլորին։ Աստուծոյ երկրպագենք։ Ամենակարող Աստուած, լոյսի աղբիւր եւ յարութիւն բաշխող, դուն որ քու Որդիիդ Քրիստոսի ձեռքով աշխարհը լուսաւորեցիր եւ անոր չարչարանքներուն խորհուրդով մեզ մեղքի եւ մահուան անէծքէն ազատեցիր անոր արեան գնով, այս պահուն օրհնէ քու այս ծառաները, Գրիգորն ու Փիլիպպոսը, որոնք այս ձեռնադրութեամբ ջահակալի անունով կը կնքուին։ Կը խնդրենք քեզմէ, ով բարերար, զիրենք եւ իրենց սիրտը միշտ քու երկիւղիդ մէջ պահէ եւ քու իմաստութեամբդ լուսաւորէ զիրենք, որպէսզի քու օգնութեամբդ այս պաշտօնի մէջ մնան եւ անվախճան կեանքի հասնին մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի շնորհքով, որուն հետ քեզի Հօրդ եւ Սուրբ Հոգիիդ հետ կը վայելեն փառքը, իշխանութիւնն ու պատիւը, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեան զՏէր աղաչեցուք, ընկալ կեցո եւ օրհնեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ընդունեցէք մոմի այս աշտանակը, որով ձեզի իշխանութիւն կը տրուի Սուրբ Եկեղեցւոյ մէջ ջահեր ու կանթեղները վառելու։ Առէք այս բաժականամանը պատարագի գինին ասոր մէջ լեցնելու համար։ Լուսով աստուածութեան քո, Քրիստոս, լուսաւորեցեր սուրբ զեկեղեցի, պայս անշարժ յաւիտեան։ Օրհնէ այսօր Երուսաղէմ հաւատացելոց, պատմութեան նաւակատի սուրբ եկեղեցւոյ, պայս անշարժ յաւիտեան։ Սուրբ Խաչիդ աղաչեցուք զՏէր, քեզով փրկեցէ զմեզ ի մեղաց, եւ կեցցէ շնորհին ողորմութեան իւր ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ օրհնեա։ Պահպանիչ եւ փրկիչ հաւատացելոց Քրիստոս Աստուած մեր։ Քրիստոս Աստուած մեր, քու սուրբ եւ պատուական խաչիդ հովանիին տակ պահէ, պահպանէ մեզ եւ այս նոր ձեռնադրեալ դպիրները Գրիգորը եւ Փիլիպպոսը, փրկէ երեւելի եւ աներեւոյթ թշնամիներէն, արժանի ըրէ մեզ գոհութեամբ փառաւորել Հայրը, Որդին եւ Սուրբ Հոգին, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Տէր ողորմեա։ Սիրելի եղբայրներ, Աստուծոյ աղաչենք, որ իր ծառաները Կարապետն ու Յովհաննէս Ժան իր օրհնութիւն տայ եւ զօրացնէ զիրենք կիսասարկաւագութեան այս պաշտօնին համար, որպէսզի հաւատքով սպասաւորեն իր ներկայութեան եւ հասնին այն վարձատրութեան, զոր իր սուրբերուն խոստացաւ մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի միջոցաւ։ Փրկէ մեզ եւ ողորմէ մեզ, օրհնեա Տէր։ Անմահութեան յոյս եւ կեանքի ակունք, Տէր, ամէն ինչի արարիչ, որմէ կը սարսին ու կը դողան երեւելի թէ աներեւոյթ, բանաւոր թէ մտաւոր արարածները, քու մեծ մարդասիրութեամբդ գթացիր մարդկութեան վրայ եւ քու միածին Որդիդ ղրկեցիր, որ փրկէ մեզ։ Եւ Քրիստոս մարդիկը սիրելուն համար իր փառքէն խոնարհեցաւ եւ Սուրբ Կոյսէն Մարիամէն մարմնացաւ։ Չարչարուեցաւ, որպէսզի իրեն դարձի բերէ մեզ մոլորածներս, եւ ապա երկինք քեզի համբարձաւ, ով Հայր, որպէսզի դէպի յաւիտենական կեանք ճամբայ բանայ մեզի համար։ Իր աշակերտներուն հրամայելով, որ իր պատուիրանները պահեն իրենց կեանքի ամբողջ տեւողութեան, խոստանալով յարմար ատենին յաւիտենական կեանքը տալ իրենց։ Արդ, քու այս ծառաներդ եւս, Կարապետն ու Յովհաննէս Ժան, սուրբ առաքեալներու հետեւող ըլլալով, փափաքեցան այս աստիճանին։ Ուստի կ'աղաչենք քեզի, բարերար եւ բազումողորմ Աստուած, լսէ մեր աղաչանքներուն, նայէ մեր բոլորին աղօթքներուն եւ քու ծառաներդ Կարապետն ու Յովհաննէս Ժանը, զոր ընտրեցիր եւ կանչեցիր, որպէսզի խնկարկեն, սուրբ սեղանիդ սպասարկեն եւ աստուածային քու պատուիրաններդ կարդան, իրենց կոչումին մէջ պահէ սուրբ։ Հզօր եւ ամենակալ Տէր, դուն որ ամենասուրբ ես, ընտրէ ասոնք եւ արժանի ըրէ կատարեալ իմաստութեամբ եւ սերտողութեամբ Աստուածաշունչի ընթերցումները հասկնալու եւ ըստ այնմ կատարելու։ Այնպէս ըրէ որ ամօթով չմնան եւ չարատաւորուին, որպէսզի յարմար ատենին հասնին սարկաւագութեան մեծ աստիճանին։ Հեզութիւն, խոնարհութիւն եւ պարկեշտութիւն շնորհէ իրենց, եւ քու Սուրբ Հոգիդ փչէ ասոնց վրայ, որպէսզի արժանի ըլլան գիշեր ու ցերեկ տաճարիդ եւ պատուիրաններուդ մասին խորհելու։ Հեռու պահէ զիրենք դատարկաբանութենէ եւ ցոփութենէ, եւ արժանի ըրէ սրբութեամբ սպասաւորելու քու սուրբ եկեղեցիիդ։ Քու Որդիիդ Քրիստոսի ողորմութեամբ եւ գթութեամբ, որուն հետ քեզի Հօրդ եւ Սուրբ Հոգիին կը վայելեն փառք, իշխանութիւն ու պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Աստուծոյ երկրպագենք։ Մարդասէր Տէր, ամբողջ ստեղծագործութիւնդ քու փառքդ կը պատմէ։ Դուն որ բարիք կը բաշխես եւ աղօթքները կ'ընդունիս, ընդունէ նաեւ քու այս ծառաները, Կարապետն ու Յովհաննէս Ժանը, որոնք ընտրեցիր քու սուրբ եկեղեցիիդ սպասաւորութեան համար։ Հոգեւոր իմաստութեամբ լեցուր զիրենք, իրենց, ինչպէս ժամանակին երեք պատանիները պահպանեցիր աստուածային քու բազուկովդ եւ քու ճշմարիտ վկայիդ Ստեփանոսի օրինակով զօրացուց զիրենք իրենց կարգին մէջ, հեռու պահելով սատանային բոլոր հնարքներէն, որպէսզի արժանի ըլլան մաքուր եւ անբիծ սրտով հասնելու սարկաւագութեան աստիճանին, ինչպէս դուն կը կամենաս։ Եւ սկիզբէն ի վեր քու կամքդ կատարած բոլոր սուրբերուն հետ սպասեն յաւիտենական կեանքի յոյսին։ Իսկ մենք բոլորս աստուածային սուրբ սիրով եւ հոգեւոր համբոյրով ընդունինք զիրենք։ Եւ ինչպէս ամէն բանի մէջ, հիմա եւս, որպէս շնորհակալութիւն, փառաւորենք քեզ, Հայր ամենակալ, կենդանարար եւ ազատիչ Սուրբ Հոգիիդ հետ միասին, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Տեսէք, որդեակներ, ինչպիսի խորհուրդի մը կանչուեցաք։ Եւ հիմա որ նախկին ձեր պաշտօնէն բարձրացաք, դպրութենէն, այսուհետեւ արթուն կերպով կատարեցէք եկեղեցւոյ ձեր պաշտօնը։ Ծուլութենէ զգուշացէք եւ հեշտասիրութենէ զգուշացէք, եւ նայեցէք որ բաւականաչափ պատրաստէք այն հացէն, զոր Քրիստոս իր եկեղեցիին տուաւ իբրեւ Աստուծոյ ներկայացուելիք հաց, որպէսզի անով եկեղեցիին կեանքը ճաշակէք։ Այդ ամանը, որուն մէջ մարմնակալը մաղզուան կը լուայ, սկիհը, պարապ սկիհը, ուրիշ բանի պէտք չէ գործածուի, իսկ լուացման ջուրը պէտք է մկրտութեան աւազանին մէջ թափէք։ Սեղանի ծածկոցները եւ եկեղեցւոյ կահ կարասին նոյն կոնքին մէջ պէտք է լուացուին։ Այն բաները կը մատնանշեմ, որպէսզի զգուշութեամբ կատարէք եւ ձեր գործը եւ հաճելի ըլլաք Տիրոջ եւ Աստուծոյ Յիսուս Քրիստոսի, որուն կը վայելեն փառքը, իշխանութիւնն ու պատիւը, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Սուրբ Խաչիդ աղաչեսցուք զՏէր, զիս ով Պապ, փրկեցէ զմեզ ի մեղաց, եւ կեցցէ շնորհի ողորմութեան իւր ամենակալ Տէր Աստուած մերոյ, կեցցէ եւ ողորմեա։ Քրիստոս Աստուած մեր, քու պատուական Սուրբ Խաչի հովանիին տակ, պահէ, պահպանէ մեզ եւ նոր ձեռնադրեալ կիսասարկաւագները Կարապետը եւ Յովհաննէս Ժանը։ Փրկէ երեւելի եւ աներեւոյթ թշնամիներէն, արժանի ըրէ որ գոհութեամբ փառաւորենք քեզ Հայրը, Որդին եւ Սուրբ Հոգին, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Կը կարդաք եւ կ'երգէք, հաւատքով կատարէք եւ ձեր հաւատացածը գործով ցոյց տաք։ Հայ եկեղեցւոյ եկեղեցական կարգերու փոքր աստիճաններու ձեռնադրութիւնը կատարեցին, դպրաց, դպիրներու ձեռնադրութիւնը եւ կիսասարկաւագի ձեռնադրութիւնը։ Եկեղեցւոյ կարգերը, ինչպէս ուրիշ եկեղեցիներու մէջ առաքելական, նաեւ հայ առաքելական եկեղեցւոյ պարագային, եկեղեցական աստիճանները երկու խումբի կը բաժնուին։ Մէկը փոքր աստիճան, միւսը աւագ աստիճան։ Փոքր աստիճաններն են դպիրի աստիճանները, որ կը բաղկանան հինգ մասերէ, հինգ հատ պզտիկ հրամաններ կը տրուին իրենց աշխատանք, գործ կատարելու եկեղեցիին մէջ։ Մէկը, առաջինը սաղմոսերգու, սաղմոս կ'երգեն, սաղմոս կը կարդան, երկրորդը աւելածու, ինչպէս ըսաք, աւելը տուին, որպէսզի եկեղեցւոյ մաքրութեան պատասխանատուութիւն ունենանք։ Երրորդը՝ առաքելական գիրքերը կու տանք, որպէսզի առաքելական գիրքերը կարդան, ճաշու գիրքը։ Մաշտոցը, որպէսզի մկրտութեան ատեն, հրաժարելքի ատեն մկրտուողին հրաժարեցնեն սատանայէն։ Բանալին, որպէսզի եկեղեցւոյ դուռը բանան եւ գոցեն, եկեղեցւոյ դուռը միշտ բաց պահեն, եւ ամէն անգամ որ կը գոցէք, կը բանաք, աղօթքով կատարեցէք։ Մոմը, ջահը կու տանք, որպէսզի եկեղեցւոյ լուսաւորութիւնը եւ կանթեղներու լուսաւորութիւնը կատարեն։ Կիսասարկաւագութիւնը աւելի բարձր պատասխանատուութիւն մըն է, որ կու տայ, ինչպէս տեսաք, տուինք պատարագիչի հագուստը կու տանք, խորհրդատետրը, պատարագամատոյցը, որպէսզի կարենան զգեստաւորել պատարագիչը, պարապ սկիհը կու տանք, դատարկ, պարապ սկիհը բռնելու իրաւունք կու տանք, ոչ լեցունը, որ հիմա խորանին վրան է։ Այդ սկիհը եւ մաղզման պարապ վիճակի մէջ բռնելու եւ լուալու կամ մատուցանելու, ինչպէս նաեւ նշխար պատրաստելու, գինի պատրաստելու եւ այլն։ Աւելի մեծ աստիճանները սարկաւագութիւնը կու գայ, քահանայութիւնը եւ եպիսկոպոսութիւնը։ Ասոնք առաջին փոքրիկ աստիճաններն են եկեղեցւոյ։ Իրենց խորհրդանշական ձեւին մէջ կը տեսնաք, որ մանր-մանր պզտիկ պատասխանատուութիւններ կու տան, որոնք առաւելաբար կը վերաբերին եկեղեցւոյ պայծառութեան, եկեղեցւոյ լուսաւորութեան, մաքրութեան, կոկիկութեան, ու նաեւ հաւատացեալներուն պէտք եղած աւետարանական, աստուածաշնչական ընթերցումները կատարել։ Ասոր մէջ կը տեսնանք եկեղեցին նախ իր պաշտօնեաները կ'ընտրէ, պատահական մէկը չի կրնար գալ ընտրութիւն ընել, որեւէ մէկուն չէ տրուած պատրիարքութիւն կատարել, մէկը չի գայ երդում ընէ այս մէկը։ Ասիկա մենք կ'ընենք պարզապէս, որտեղ երբեմն մարդ չըլլար, ով որ պատահի, ըսենք, եկուր աս ինչ բան ըրէ։ Բայց եկեղեցւոյ կարգը այդպէս չէ։ Եկեղեցին կու տայ իշխանութիւն, պարտականութիւն, հրաման, այսինչ կամ այնինչ բան ընել, որպէսզի պատահականութեան չպատահի, կամ որեւէ մէկը առանց գիտնալու իր պաշտօնը պէտք եղած ձեւով չընէ։ Պատրաստուած, ընտրուած, վկայուած եւ եկեղեցւոյ իշխանութեան վաւերացումը ստացած անձեր կը ստանան այդ պաշտօնը։ Ասոր մէջը այդ պատասխանատուութիւնները կրնան ըլլալ այդ պզտիկները այսօր չընեն, բայց այդ բոլոր աստիճաններուն մէջէն կու գայ երեք բան. նախանձախնդրութիւն, բծախնդրութիւն եւ պատասխանատուութիւն։ Կը սկսին այս երեք բաները՝ ευθύμη, սχολαστικότητα, επιμέλεια, այս երեքը իրենց կեանքին եւ եկեղեցւոյ սպասարկութեան մէջ կամաց-կամաց կը զարգանան։ Ասոնք ամենապարզ աստիճանները։ Նաեւ կիսասարկաւագ ձեռնադրեցինք Կարապետը եւ Ժանը, հայր եւ որդի։ Այս ձեռնադրութեան մէջ, սիրելիներ, անկախ առաջին բաժինէն, որ կը վերաբերի ենթականերուն, ծառաներուն, ասոր ետեւը կ'երեւի ծնողական պատասխանատուութիւն։ Այս անձերը, որոնք այսօր անցան, հոս են, որտեղ իրենց ծնողական հայր կամ մայր հետեւողութեամբ առաջնորդուած են եկեղեցի։ Ասի կարեւոր երեւոյթներէն մէկն է, որ մեր ուշադրութեան առարկայ պէտք է դառնայ։ Անձ մը եթէ եկեղեցւոյ մէջ կը ծառայէ, պիտի նայինք ով առաջնորդեց իրեն։ Ընդհանրապէս իր ծնողները կ'ըլլան կամ մեծ հայրը կամ մեծ մայրը, առհասարակ մեծ հայրը։ Բան մը, որ դուք այս եկեղեցւոյ մէջ վկան էք, երբ որ երկու Պարսամեան եղբայրները իրենց մօրը առաջնորդութեամբ շատ փոքր տարիքին, ահաւասիկ տասնամեակներ կը ծառայեն շնորհիւ իրենց մօրը հետեւողութեան եւ ծնողական պատասխանատուութեան։ Ես կը յիշեմ իմ պարագաս, որ փոքր տարիքիս մայրս ամէն կիրակի կանուխ պիտի արթննար եւ իր կարած շապիկը, որ ես կը հագնէի, ինք կարած էր, պիտի հագուէր, հողաթափն ալ ձեռքս պայուսակի մէջ, եկեղեցի պիտի գայ։ Եւ ինքն ալ յետոյ եկեղեցի պիտի գայ։ Չի բաւեր միայն ուղղել, նաեւ անձնական օրինակ բերել։ Իսկ սարկաւագներու պարագային կ'ուզեմ անդրադարձնել, որ երեւոյթ մըն է։ Այսօր կիսասարկաւագ եւ եկեղեցւոյ սպասարկութեան մէջ են Պարտաքճեան ընտանիքին երրորդ եւ չորրորդ սերունդը։ Կարապետը երրորդ սերունդն է, Ժանոն չորրորդ սերունդն է, որ Կարապետի մեծ հայրը այս եկեղեցական ծառայութեան մէջ իր զաւակը դրաւ, անոր զաւակը եկեղեցւոյ ծառայութեան մէջ իր զաւակը դրաւ Կարապետը, եւ այսպէս ալ Կարապետը իր կարգին իր զաւակը դրաւ։ Ահաւասիկ ուրիշ գեղեցիկ երեւոյթ։ Բան մը, որ միասնաբար քիչ կը պատահի։ Ես ուզեցի միասնաբար պատահի, որովհետեւ եթէ բնական տարբեր պայմաններու մէջ ըլլար եկեղեցւոյ ծառայութիւնը, Կարոն շատոնց կիսասարկաւագ պէտք էր ըլլար, բայց որովհետեւ սարկաւագ պիտի ձեռնադրենք, պէտք է կիսասարկաւագութենէ անցնի, սակայն հայր տղայ քով քովի, միասնաբար նոյն աստիճանը առնելու մէջ խորհրդանշական, թելադրական պատգամ, որ ինչպէս ծնողներ կ'առաջնորդեն իրենց զաւակը դէպի ո՞ւր։ Ընդհանրապէս, երբ որ փոքր տարիքին պատանի են, մենք մեր զաւակները կ'առաջնորդենք առհասարակ ամէն տեղ ու մանաւանդ եկեղեցի, ինչպէս դպիրներուն մայրերը հետեւողութեամբ ամէն անգամ կը բերեն իրենց զաւակները եկեղեցի, Փիլիպպոսին եւ Գրիգորին։ Բայց տեղ մը պատանեկան տարիքի որ կը հասնին, տղաքը կը սկսին ազդուիլ իրենց շրջապատէն, իրենց ընկերներէն, որ եկեղեցւոյ հետ գործ չունին, եւ կը սկսին քիչ մըն ալ ծաղրել, որ դուք եկեղեցի կ'երթաք եւ այլն։ Եւ այդ տղաքը կը սկսին նեղանալ եւ բնականաբար հեռանալ։ Ծնողներուն առհասարակ չի մտահոգեր, որ տղան այլեւս դադրեցաւ եկեղեցի երթալէն, այդ ինչ պատճառով։ Բայց միւս կողմէն նաեւ չանհանգստացներ, որ նոյն այդ տղան, որ եկեղեցւոյ ծառայութեան ճամբէն դադրեցաւ, իր յառաջիկայ տարիներուն արբունքի եւ երիտասարդութեան գիշերային տեսակ-տեսակ կեդրոններ, երբ որ կ'երթայ, հազար ու մէկ բարոյական եւ այլ վտանգներու եւ ախտերու պիտի ենթարկուի, չանհանգստացներ զինք։ Անիկա երբեք չզբաղցներ, պարզապէս կ'ըսէ՝ տղան չ'ուզեր եկեղեցի երթալ, բայց միւս տեսակ գիշերային կամ տարբեր կեանքի ճամբուն վրայ եղած ատենը, անհոգ կը պահէ զինք։ Անոր համար այստեղ ծնողական դերը, դաստիարակութիւնը, հետեւողութիւնը մեր զաւակներուն առաջնորդելու, թէ որ ճամբով կ'առաջնորդեն։ Այստեղ ես կ'ուզեմ երկու, բոլորին պարագային ալ օրինակ բերել իրենց ընտանիքները, եւ Գրիգորին, եւ Փիլիպպոսին, մանաւանդ Պարտաքճեան ընտանիքը։ Թէեւ Պարտաքճեան ընտանիքի պարագային չեմ ուզեր առանձնացնել, օրինակ մըն է մեր գաղութի այն ընտանիքներէն, որոնք հանդերձ ընտանեօք նուիրուած են եկեղեցւոյ, գաղութի բոլոր մեր ազգային կեանքի գործունէութեան։ Եթէ նայինք իրենց, տան մայրը տիկին ուսուցչուհի, հայրը, ինչպէս կը տեսնաք, եկեղեցւոյ ծառայութեան մէջ, իրենց դուստրը ազգային կեանքի մէջ, երիտասարդական կեանքի մէջ, համազգայինի գործունէութեան մէջ, նոյնպէս Ժանոն, ամբողջութեամբ եկեղեցւոյ մէջ, համազգայինի մէջ, ամէն տեղ։ Ահաւասիկ գեղեցիկ օրինակ մըն է ընտանիքներէն մեր, որոնք նմուշ մըն են, ուրիշներ ալ կան, որոնք ինչպէս ամբողջութեամբ կլանուած են, կլանուած են համայնքային, մեր ազգային հաւաքական կեանքը։ Մէկ տարբերութիւն, որ այս պարագային, Պարտաքճեան ընտանիքի պարագային կը տեսնանք, որ առհասարակ որքան կը հասնին, ամէն տեղէն, նաեւ եկեղեցի, նաեւ եկեղեցի, որովհետեւ շատ կան այն ընտանիքները, որոնց զաւակները բնականաբար եւ գնահատանքով մեր կառոյցներու մէջ են ամէն տեղ, բայց ոչ եկեղեցի։ Եկեղեցւոյ մէջ առաջնորդուող, ծառայող տղաքը քիչ են։ Բոլոր տեղերը մենք կը հոգանք, որ երիտասարդութիւնը երթան, բայց եկեղեցու պարագային անանկ չէ։ Եկեղեցին, սիրելիներ, շատ անգամ խորանը այնքան ալ պէտք եղած ձեւով չէ, չըսեմ ուրիշ բան, համեստ պատկեր մը կը ներկայացնէ։ Երբեմն կը մեղադրենք նոյնիսկ այս եկեղեցու քահանան, որ պատարագի ատեն ամէն ինչ ինքը կ'ընէ։ Ապա եթէ մարդ չկայ, ի՞նչ պիտի ընէ։ Պատարագը ունի սպասարկողները, պարտականութիւնները, քահանան ալ իր պարտականութիւնը։ Եթէ իր մեծաւ մէկը չկայ, ի՞նչ պիտի ընէ։ Ստիպուած է ինքն ալ ընէ, երեւոյթ մը պիտի ըլլայ։ Մեր ուշադրութիւնը կը գրաւէ, որ Տէր Հայրը ամէն ինչ կ'ընէ, բայց չենք անդրադառնար, որ բացակայ մարդիկ կան, որուն համար կ'ընէ։ Ըսել կ'ուզեմ, այստեղ ես կը մատնանշեմ որպէս հոգեւոր պատասխանատու, ոչ միայն յաճախ ըսած եմ կրօնական հասկացողութեամբ, նաեւ մեր եկեղեցւոյ առաքելութիւնը, իր դերակատարութիւնը։ Մենք, մեզի համար բոլորն ալ կարեւոր են, բայց ըստ երեւոյթին, երբ որ եկեղեցւոյ կարգը կու գայ, այնքան ալ առաջնահերթ չէ։ Սակայն նկատի առնենք, որ մենք, երբ որ գաղութներ դարձանք եւ մեր կեանքը կազմակերպեցինք, մենք ինչ որ ստեղծեցինք, միութիւն, կազմակերպութիւն, կառոյց, եկեղեցի, դպրոց, ինչ որ ըրինք, սիրողական ձեւով չըրինք, անհրաժեշտութենէ մը մեկնած ըրինք։ Նայեցէք մեր բոլոր կազմակերպութիւնները, միութիւնները, կուսակցութիւնները։ Անհրաժեշտութիւն մըն է ըսելով ստեղծուեցաւ եւ անանկ դերակատարութեան մէջ է։ Նոյնը եկեղեցին։ Ասոնք մեր սիւներն են, մեր գոյութեան, հայապահպանման, գոյատեւման սիւներն են։ Մենք Φιλոթելիզմոս սիլլոգոս չհիմնեցինք, ոչ ալ Օրովաթիկոս սիլլոգոս հիմնեցինք։ Հաճոյքի համար մենք սիլլոգոներ չստեղծեցինք, միութիւններ։ Ինչ որ ունին, անհրաժեշտութիւն է, պէտք է։ Չենք կրնար ըսել այս պէտք է կամ այն պէտք չէ։ Բոլորը անհրաժեշտ են։ Այս իմաստով է, որ պէտք է նայինք մեր գաղութային կեանքին։ Ասոնք մեր սիւներն են։ Հալէպի երկրաշարժին օրինակ կու տամ, շէնքեր փլան, որուն մէկ ատեն մէկը նաեւ հայ զոհեր կային, որովհետեւ շէնքի պատասխանատուները ով որ են, իպորիոն, զուարճութեան կեդրոն ընելու համար մի քանի սիւներ հանած են, որ սրահ բանան։ Չես կրնար շէնքի սիւները հանել։ Կը փլի։ Այնպէս ալ մեր ազգային կեանքի մէջ սիւներ կան։ Չենք կրնար այս սիւնը պէտք է, այս սիւնը պէտք չէ։ Ամբողջական ամբողջութիւն մըն է մեր հաւաքական կեանքը իր սիւներով։ Այդ իմաստով ես կ'ողջունեմ ամէն ընտանիք, որ գիտակցութիւնը ունի նախ իրենց նախնիներէն առած պարտականութիւնը թէ գործադրեն, ազգային ոգին գործադրեն, եւ այսօր մեր գաղութի զանազան մարզերու մէջ են, զանազան միութիւններու մէջ են, ամէն տեղ են։ Թող Աստուած օրհնէ մեր այս բոլոր ընտանիքները եւ բոլոր մեր ծառայողներուն, Գրիգորին, Փիլիպպոսին Աստուծոյ շնորհքով մեծցնէ եւ Կարապետ ու Ժանոն նաեւ յառաջացնէ մեր եկեղեցւոյ սուրբ ծառայութեան մէջ։ Այսօր նաեւ, սիրելիներ, մայիս 28-ն է։ Մենք քիչ յետոյ հիմա պիտի կատարենք գոհաբանական հանրապետական ողջոյն, հանրապետական աղօթք։ Մայիս 28-ը, սիրելիներ, պատմութեան բացառիկ դէպքերէն մէկն է, որ ամէն տարի մենք կը նշենք, որովհետեւ դէպք մըն է, որ առանձին, աւելի քան դէպք մըն է, դէպքէ վեր է, ժամանակէ վեր է, կը նմանի մեր պատմութեան մէջ այն կարեւոր հանգրուանային դէպքերուն, որոնք պարզ անցուդարձ մը ըլլալէն աւելի յառաջիկայ մեր ժողովուրդի ընթացքը, ուղղութիւնը պայմանաւորող, առաջնորդող, ներշնչող դէպքեր եղան։ Այդպէս եղաւ մայիս 28-ը, հրաշք մը, որ մեր ժողովուրդը իր հաւաքական հաւատքով իրագործեց։ Այնպիսի մէկ պարագային, Ցեղասպանութենէն ետք ամբողջական ոչնչացման վտանգին առջեւ մէկ ամբողջութիւն եւ ինչպէս կատարեցին, մէկ հոգի, մէկ մարդ, մէկ սիրտ, կրցան յաղթանակ ապահովել, հայ ժողովուրդին ազգ ու պետութիւն ըլլալու իրաւունքը հաստատել այս աշխարհի քարտէսին վրայ եւ հայրենիքի սահմաններ եւ հողատարածք ապահովել հայ ժողովուրդին։ Սա մէկ բացառիկ առիթ մըն է, որ ամէն տարի մենք մայիս 28-ը կը տօնենք հայ ժողովուրդի անկախութեան, ինքնիշխանութեան եւ հայրենիք ունենալու այդ ձեռքբերումին։ Տարիներ, երբ որ սովետական իշխանութիւն եղաւ Հայաստանը, անշուշտ վարչակարգը փոխուեցաւ, հայրենիքը հայրենիք մնաց, հողը հող մնաց, այն որ ապահովեց մայիս 28-ը 1917-ին, բայց մայիս 28-ը Հայաստանէն դուրս տասնամեակներով մեզի ապրեցուց։ Եռագոյն դրօշակը ազգային ոգին ոգեւորեց, ոգեւորեց։ Մեր բոլոր շքերթներուն հպարտութեամբ առաջնորդեց։ Եւ երբ որ հասանք Հայաստանի վերանկախացման, այն ատեն ամբողջացաւ այդ ուրախութիւնը եւ մեր հպարտութիւնը, եւ մենք սկսանք ազատ, անկախ, ինքնիշխան Հայաստանի մէջ ապրիլ, զգալ հայրենիքի վայելքը, հաճոյքը։ Եւ սկսանք հանրապետական մաղթանք ընել, Հայաստան հայրենիքի հանրապետական մաղթանք աղօթել։ Բայց, սիրելիներ, մայիս 28-ը տօն մը ըլլալէն աւելի խորհրդանիշ է հայրենասիրութեան, խորհրդանիշ է ինքնիշխանութեան, ազգ ըլլալու եւ սեփական հող ունենալու։ Հայրենիք ունենալը կը նմանի մէկու մը, որ սեփական տուն ունի։ Եթէ սեփական տուն չունիս, թափառական ես։ Եթէ վարձով կը նստիս, անկայուն է ընտանիքի գոյութիւնը։ Եթէ անսեփական տուն ունիս, տունը քուկդ է, կայուն է ընտանիքը եւ ինչ որ ունիս, հոն կը մնայ։ Հայրենիքն ալ այդպէս է։ Հայրենիքը ժառանգութիւն է։ Եւ որքան լաւ կը յիշենք այս հայրենիքը պարագային, Սփիւռքի մէջ ինչ ազգային ժառանգութիւն ունինք, որոշ չափով մենք կամաց-կամաց հաւաքեցինք, Հայաստան տարինք։ Ոմանք Հայաստան տարին, թանգարանին տուին, Հայաստան փոխադրեցին, ըսելով որ հոն աւելի ապահով է։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ հողն է, տեղն ենք մենք, մնայուն է, հոն է ժառանգութիւնը հին եւ նոր եւ գալիք։ Եւ վերջապէս, հայրենիքը ապագայ է, ապագայ սերունդ է։ Հայրենիքի մեր կեանքը մեզի համար չէ, ապագայի համար է։ Եւ ինչ որ կը ջանանք ընել մեր հայրենիքին համար, այսօրուան համար չէ, այսօրուան ընդմէջէն վաղուայ սերունդին ապահովել։ Հետեւաբար, հայրենիք ունենալը հայրենասիրութեամբ, հայրենիք պահելը հայրենասիրութեամբ։ Այսօր Հայաստանը մռայլ կացութեան մէջ է, սիրելիներ, Արցախը անորոշ, իր բախտին ձգուած ըստ երեւոյթին կացութեան մէջ է, բայց օրը չէ մեղադրելու ով էր պատճառը, ով չէր պատճառը, հինն էր, նորն էր, ով էր, հայրենիքը վտանգի տակ է։ Հայրենասիրութեան կանչի օր է։ Այսօր մարդ ուրիշին նայելու պէտք չունի, ինքզինքին պիտի նայի, թէ ինքը որքան հայրենասիրութեամբ կ'ապրի եւ ինչ կ'ընէ իր հայրենիքին համար։ Եւ այնքան ատեն որ բոլորը հայրենասիրութեամբ կը վարուին, կը պայքարին, այն ատեն հայրենիքը կը պահուի։ Մայիս 28-ին ի՞նչ եղաւ։ Բոլոր ժողովուրդը, մշակ, բանուոր, զինուոր, մտաւորական, եկեղեցական, բոլորն ալ մարտի դաշտ են։ Հայրենասիրութիւնը ամբողջական է։ Եթէ այսօր մեր հայրենիքը վտանգի տակ է, սիրելիներ, ամբողջական հայրենասիրութեան կոչ մըն է այսօր մայիս 28-ը եւ ամէն օր։ Մեր հայրենասիրութիւնը միայն պատերազմի դաշտին համար չէ։ Անիկա զոհողութեան, հայրենասիրութեան գերագոյն արտայայտութիւնն է։ Պատերազմի դաշտին կարելի տաս առաւելագոյնը մինչեւ քու կեանքը, բայց բայց առօրեայիդ մէջ ալ դուն պիտի ապրիս քու հայրենիքիդ հայրենասիրութիւնը, որ հայրենաշինութեան պիտի տանի։ Հայրենասիրութիւնը հայրենաշինութեան պիտի տանի։ Եւ իւրաքանչիւրս մենք մեզի հարց տանք, սիրելիներ, որքանով մենք հայրենասիրաբար հայրենաշինութեան մէջ ենք։ Հետեւաբար, մեր հայրենասիրութեամբ յաղթահարած ենք բոլոր ճգնաժամերը եւ կ'աղօթենք եւ կը մաղթենք, որ այս գիտակցութեամբ ալ յառաջիկայ դժուարութիւնները հայ ժողովուրդը յաղթահարէ։ Կը շնորհաւորենք մեր քաջարի ժողովուրդը իր մայիս 28-ի յաղթանակին համար, այն ներշնչումին եւ ոգիին համար, որ կ'ապրինք մենք մայիս 28-ով, կը շնորհաւորենք բոլոր հայրենասէր ազգայինները, որ կը շարունակեն հայրենիքին նուիրուած յամառ աշխատիլ, եւ կը նորոգենք մեր յանձնառութիւնը։ Քիչ յետոյ հոգեհանգիստ պիտի ընենք Սարդարապատի, Վաշամարանի, Ղարաքիլիսայի զոհուած զինուորներուն։ Որո՞ւն համար զոհուեցան ասոնք։ Որո՞ւն համար զոհուեցան այս զինուորները։ Եթէ մենք պիտի չպահենք իրենց վաստակը, եթէ պիտի չգնահատենք իրենց զոհողութիւնը, ինչի՞ համար զոհուեցան։ Իրենք զոհուեցան միշտ յոյս ունենալով ապագային։ Անոր համար կ'ըսեմ, հայրենիքը ապագայ է։ Ես այսօր բան մը կ'ընեմ, յանձն կ'առնեմ, կը զոհեմ, հաւատալով, որ ապագային սերունդները զայն պիտի պահեն։ Մեր ցեղասպանութեան ժողովուրդի զաւակներուն աչքին մէջ իրենց կեանքէն հրաժարիլը յանուն հաւատքի եւ հայութեան, իրենց աչքերուն եթէ նայէին, պիտի տեսնէին, որ մեր կտակը դուք պահեցէք։ Այդ յոյսով զոհուեցան, թէ ոչ ինչու զոհուէին։ Իրենք ալ մարդ էին, իրենք ալ կրնային ապրիլ, հաւատքն ալ, ազգութիւնն ալ փոխել ու ապրիլ։ Այդ բոլորէն հրաժարեցան, զոհուեցան, յուսալով, հաւատալով, որ յաջորդները պիտի պահեն, արժեւորեն։ Եթէ մենք մայիս 28-ի հայրենասիրութիւնը, այդ զինուորներուն հայրենասիրութիւնը մեր կեանքով, գործով պիտի չգնահատենք, ի՞նչ իմաստ ունի անոնց նահատակութիւնը, որոնց համար պիտի աղօթենք։ Հետեւաբար, սիրելիներ, գիտակցութեան եւ արթնութեան կոչ է դէպի հայրենիք մայիս 28-ը։ Կը շնորհաւորենք բոլորը ու յատկապէս կ'ուզենք, որպէս Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութեան միաբանութիւն եւ թեմեր, շնորհաւորել մեր աթոռոյս գահակալը, Վեհափառ Հայրապետը, որուն անունն է Արամ, եւ որուն սերունդը յիսնամեակին, 1968-ի, մայիս 28-ի յիսնամեակի սերունդ, որպէս իրենք կոչուեցան այդ հերոսներու անունով, որոնցմէ մէկը եղաւ Արամ Աբեղան, Արամ Մանուկեանի յիշատակին, եւ Վեհափառ Հայրապետը իր կեանքի ընթացքին գործով, խօսքով արժանացուց այն անունը եւ ակնկալութիւնը, որով ինքը կոչուեցաւ որպէս հոգեւորական։ Մեր բոլորին անունով, Յունահայ թեմին անունով կը շնորհաւորենք Վեհափառ Հայրապետի անուանակոչութեան տօնը, մաղթելով իրեն երկար եւ բարեշատ օրեր, որպէսզի շարունակէ իր ազգանուէր, հայրենանուէր, հոգեւոր եւ ազգային առաքելութիւնը։ Ամէն։ ազգիս եւ առաքելական սուրբ եկեղեցիիս, փրկելով զանոնք բոլոր տեսակի նեղութիւններէն, որոնք մատնուեցան անօրէն թշնամիին ձեռքով, բայց այժմ մեր փառաւոր Տէր վերստին մեզի շնորհեց մեր հայրենիքի ժառանգութիւնը, հոն հաստատելով հայոց իշխանութեան գահը։ Արդ եկէք աղաչենք ամբողջական սրտով, որ պահպանէ մեր ազգի հանրապետութիւնը եւ պայծառացնէ սուրբ եկեղեցին, որ աւելցնէ իմաստութեան ու կարողութիւնը ազգիս ղեկավարներու եւ բոլոր անոնց, որոնք կը տքնին մեր հայրենիքի շինութեան եւ բարեկարգութեան համար, որ զօրութիւն տայ մեր հրամանատարներուն եւ զօրքին, որոնք իրենց կեանքը կամաւոր կերպով որպէս պատարագ կը մատուցանեն մեր ազգի փրկութեան զոհասեղանին վրայ, պատերազմի ընթացքին թշնամիին ընդդիմութիւն ցոյց տալով։ Ամենակալ Տէր Աստուած մեր, թող փրկէ մեզ եւ ողորմէ մեզի։ Ալէլուիա, ալէլուիա, ազգերը թող ուրախանան ու ցնծան, որովհետեւ դուն արդարութեամբ կը դատես ժողովուրդները եւ աշխարհի բոլոր ազգերը դուն ինքդ կ'առաջնորդես։ Ընթերցում Պետրոս Առաքեալի ընդհանրական առաջին նամակէն։ Գալով ձեզի, դուք ընտրուած ցեղ մըն էք, թագաւորի կոչուած քահանաներ, սուրբ ազգ մը, Աստուծոյ սեփական ժողովուրդը, եւ ձեր պարտականութիւնն է քարոզել զօրութիւնը անոր, որ ձեզ խաւարէն իր սքանչելի լոյսին կանչեց, որովհետեւ հիմա Աստուծոյ ժողովուրդն էք, մինչ նախապէս չէիք, հիմա իր ողորմութիւնը կը վայելէք, մինչ նախապէս զրկուած էիք անկէ։ Ալէլուիա, ալէլուիա, խոստովանէ եւ քաղցրէ Տէր, զի յաւիտեան է ողորմութիւնն նորա, ալէլուիա, օրհնի։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Եւ ընդ քու հոգւոյդ քու։ Երկիւղածութեան նուարու։ Սրբոյ Աւետարանին Յիսուսի Քրիստոսի, որ ըստ Ղուկասու։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր, խօսք է, ասէ Աստուած։ Տէրը մեր Յիսուս Քրիստոս կ'ըսէ. «Մի՛ վախնաք, փոքրիկ հօտ, որովհետեւ ձեր Հայրը հաճեցաւ ձեզի տալ արքայութիւնը։ Ծախեցէք ձեր ստացուածքները եւ դրամը ողորմութեան յատկացուցէք։ Փորձեցէք ձեռք ձգել այնպիսի հարստութիւն մը, որ չի մաշիր, գանձ մը, որ չի պակսիր, եւ զայն երկնքի մէջ դիզեցէք, ուր որ գողը կրնայ անոր մօտենալ եւ ոչ ալ ցեցը կրնայ զայն կրծել, որովհետեւ ուր է ձեր հարստութիւնը, հոն կ'ըլլայ նաեւ ձեր սրտերը»։ Փառք քեզի, Հայր ամենակալ, որ մեզի պարգեւեցիր բարով եւ խաղաղութեամբ այս օրը տեսնել։ Օրհնեալ է Աստուած։ Գոհութիւն քեզի, միածին Որդի, որ քեզի չարչարակից մեր ազգն ու եկեղեցին մահուան տառապանքէն ազատեցիր եւ հաղորդակից ըրիր քու փառաւոր յարութեանը։ Օրհնեալ է Աստուած։ Բարեփառութիւն քեզի, Սուրբ Հոգի Աստուած, որ մեր ազգին իշխանութեան գաւազանը դարձեալ ծաղկեցուցիր։ Օրհնեալ է Աստուած։ Տէր Աստուած, յիշէ քու ողորմութեամբդ համայն մեր նահատակները, որոնք իրենց կեանքը զոհեցին մեր ազգի փրկութեան զոհասեղանին վրայ, եւ արժանի ըրէ զանոնք լուսեղէն եւ անթառամ պսակին։ Յիշէ, Տէր, եւ ողորմէ։ Տէր Աստուած, պահպանէ հայոց ազգին հանրապետութիւնը եւ օգնէ նախագահին եւ վարչապետին, բոլոր նախարարներուն, հրամանատարներուն եւ զօրքին, պահելով զանոնք խաղաղութեան մէջ։ Պահէ, Տէր, եւ օգնէ։ Տէր Աստուած մեր, պահէ ու պահպանէ Սուրբ Էջմիածնի Ամենայն Հայոց Հայրապետը Տէր Գարեգին Երկրորդ Կաթողիկոսը եւ Կիլիկեան Սուրբ Աթոռի Հայրապետը Տէր Տէր Արամ Առաջին Կաթողիկոսը, ինչպէս նաեւ քու եկեղեցւոյդ բոլոր օրհնեալ սպասաւորները։ Պահէ, Տէր, եւ պահպանէ։ Քու սուրբ եւ պատուական խաչովդ հալածէ երեւելի եւ աներեւելի թշնամիները մեր հայրենիքի սահմաններէն եւ մեր բնակարաններէն, փառք քեզի յաւիտեանս։ Ամէն։ Ուրախ լեր, Սուրբ Եկեղեցի, քանզի Քրիստոս արքայ երկնից, այսօր պսակեաց զքեզ խաչին իւրով, եւ զարքայեան Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Տէր Աստուած մեր, քեզի կը պատկանին փառքը, զօրութիւնը, պարծանքը, յաղթանակն ու կարողութիւնը։ Դուն կը տիրես բոլորին վրայ, ըլլան անոնք երկնքի մէջ թէ երկրի վրայ։ Եւ քու ներկայութենէդ կը սարսափին բոլոր թագաւորներն ու ազգերը։ Դուն ես բոլորին իշխանը, Տէրը, Տէրն ու Տէրը, եւ քու աջ ձեռքիդ մէջ կը գտնուին զօրութիւններն ու իշխանութիւնները։ Ով Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, մենք քու ծառաներդ, որ բոլոր ժողովուրդներէն առաջ ջանացինք հաճոյ ըլլալ քեզի, քու սուրբ անունդ մեր վրայ առնելով, հաւաքուած ենք այս սուրբ օրուան ընթացքին տօնախմբելու հայ ազգի ազատութեան եւ Հայաստանի անկախութեան տարեդարձը։ Կ'երկրպագենք քեզի եւ կ'օրհնաբանենք պարծանքի արժանի անունդ, շնորհակալութիւն կը յայտնենք, որ մեզ ամբողջութեամբ չմոռցար, այլ գթացիր մեր բազմապատիկ նահատակութեան եւ պատուական քաջերուն եւ այցի եկար մեզի փրկելով մեզ թշնամիներէն։ Տէր Աստուած, փառք քեզի, որ քու մարդասիրութիւնդ ցոյց տուիր մարդկութեան հանդէպ քու Որդիդ Յիսուս Քրիստոսի մարդեղութեամբ, որ մեզ փրկեց իր սուրբ արիւնով։ Հայկեան մեր ազգին ղրկեցիր Սուրբ Թադէոսը, Սուրբ Բարթողիմէոս առաքեալները, որոնք առաջին իսկ առիթով մեր հայրենի երկրի մէջ ծագեցուցին աստուածգիտութեան լոյսը։ Զարդարեցիր քու սուրբ եկեղեցին մեր ազգին մէջ, շնորհիւ Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորչին եւ անոր որդիներուն եւ թոռներուն, Սուրբ Սահակին ու Մեսրոպին միջոցաւ մեր հաւատքի սիւները պայծառագոյն կերպով հաստատեցիր։ Դուն, Վարդանանց եւ Ղեւոնդեանց երանելի սուրբերու շնորհիւ, Աւետարանին համար մեր ազգի քաջութեան հարազատ ոգին ցուցաբերեցիր, ինչպէս ջրհեղեղէն ետք Արարատ լերան վրայ ծիրանի գօտիով եւ քու մարդկութեան մէջ ուխտ հաստատեցիր։ Արդ, լսէ ծառաներուն աղաչանքները եւ անսասան պահէ քու ողորմութեամբդ վերականգնած Հայաստանի իշխանութեան գահը, մեր ազգին հանրապետութիւնը։ Աւելցուր շնորհքն ու իմաստութիւնը բոլոր անոնց, որոնք իշխանութեան պատասխանատուութիւնը ունին, որպէսզի կարող ըլլան ուղիղ դատաստանով եւ արդարութեամբ առաջնորդել քու ժողովուրդը։ Մեր հրամանատարներուն եւ զօրքին ոգին աւելիով զօրացուր։ Մեր մէջ հաստատէ սրբութեան, գոհեղութեան սէրը, ճանչնալու իմաստութիւնը եւ հասկնալու խրատը, որպէսզի կատարենք օրէնքի ճամբով մեզի տրուած պարտաւորութիւնները։ Երկարէ ձեռքդ, ով Տէր, եւ օրհնէ ամբողջ հայ ժողովուրդը, մեր ազգը եւ մեր սուրբ եկեղեցին։ Օրհնէ, Տէր, այս եռագոյն դրօշը։ Եւ այնպէս, ինչպէս ջրհեղեղէն ետք Արարատ լերան վրայ ծիրանի գօտիով քու եւ մարդկութեան մէջ ուխտ հաստատեցիր, հիմա այնքան սուրբ եւ հերոսական արիւնի հեղումէ ետք, այս գեղեցիկ գոյներով դրօշը քեզի հետ կնքուած մեր ուխտին նշանը թող ըլլայ։ Ամէն, ալէլուիա, ալէլուիա, ալէլուիա։ Օրհնեսցի եւ պահպանեսցի եռագոյն դրօշն հայրենեաց մերոց։ Այս նշանաւ սուրբ Խաչիս եւ սուրբ Աւետարանաց եւ յաւուրս շնորհիւ անուան Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեան սաղիմերին։ Ամէն, ալէլուիա, ալէլուիա, ալէլուիա։ Օրհնէ, ով Տէր, մեր հայրենի երկիրը, ուր երանութեան դրախտը հաստատեցիր աշխարհի ստեղծագործութեան ժամանակ։ Դարերու ընթացքին անողոք թշնամին աւերակի վերածեց զայն, բայց այժմ քու ողորմութեամբդ եւ շնորհքի առատութեամբդ առաւել ծաղկեցուցիր զայն։ Մեր եկեղեցիները, վանքերը, դպրոցները, բարեսիրական հաստատութիւնները զարդարէ յառաջդիմութեամբ եւ սրբութեամբ եւ պահպանէ զանոնք թշնամիներէն։ Օրհնէ ինչ որ բարի է հոն, մանաւանդ անուններուն առաջինը՝ Հայաստան անունը։ Ով Հայաստան, ցանկալի անուն, գորովական կոչում, արժանի երկնային եւ հրեշտակային քաղցրահունչ երգին։ Քու մէջդ կը պարփակուին մեր անցեալի յուշերը եւ ապագայի տեսիլքները։ Այո, Հայաստան, մեր շրթունքներէն ոչ ոք կրնայ խլել քեզ, մեր սրտերուն մէջէն ոչ մէկ ուժ կրցաւ նսեմացնել քեզ։ Թող արտասանուի անունդ աշխարհի մէկ ծայրէն մինչեւ միւսը, որպէսզի ամէն հայորդի քու անունդ լսելով քեզի գայ, որովհետեւ փրկութեան Տիրոջ օրը հասած է։ Եւ դուն, մեր հոգեւոր մայրը, ով հայոց եկեղեցի, այնքան երկար դարեր քու գրկիդ մէջ մեծցուցիր մեզ, ինչպէս մայր կը գրկէ իր զաւակը, եւ Աւետարանիդ սուրբ կաթով չափեցիր մեզի փրկութեան յոյսը, այժմ ուրախացիր եւ ցնծա։ Վերցուր սուգի եւ տրտմութեան քօղը երեսէդ, որովհետեւ ահա փեսան կու գայ։ Եւ դուք, ժողովուրդ հայոց, Հայկի որդիներ եւ մեր Սուրբ Եկեղեցւոյ զաւակներ, առէք ձեր հաւատքի զէնքերը, ձեր գլխուն դրէք յոյսի թագը եւ մեր հայրենիքին ու իրարու հանդէպ ամբողջական սիրով առաջ երթանք, միաբերան երգելով, բոլորս միասին երգենք «Մեր հայրենիքը»։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր, Սուրբ Աշ, սրբեցուց մեզ, որ փրկեցիս մեզ ի մեղաց, եւ կեցցէ ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցցէ եւ Պահպանիչ եւ լոյս հաւատացեալոց Քրիստոս Աստուած մեր, պահեա, պահպանեա եւ օրհնեա զհանրապետութիւն Հայաստան աշխարհս, զազգս եւ զեկեղեցիս հայոց, ընդ հովանեա սուրբ եւ պատուական խաչի քո խաղաղութեան, փրկեա, ազատեա երեւելի եւ աներեւոյթ թշնամւոյն, արժանաւորեա գոհութեամբ փառաւորել զքո եւ Սուրբ Հոգւոյն, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս։ Ամէն։